Hej, ullumikkulli paletti nummer 15 tissora. Tassaavorli Anastasia Modern Renaissance palette. Taava pinnersarujussuunga atorlugu. Aallartinneriarlugu. Qillukka peqqaalaarniarpakka siulliullugit, immiinnianngilara, takusaqattaarnikuuarsi. Taava qilluppilaarlugit uteqqilerpunga. Ja, qillukka pereerpakka. Qillunullu atorpara una Sleek, undskyld, palette. Una e.l.f. qalipaat. Ilumoortiinnarakku una, undskyld, palette atorlugu nunguppat qanoq iliuuseqarnerpunga kisianni. Takorloorsinnaavara allamik qalipaat assigiisumik peqarlunga. Ja, undskyld, atornani. Isikka aallarteqqaassavakka aasiit, concealereqqaassavakka. Una Fit Me concealer nummer 20 atorlugu. Suli nungunngilaq. Qangami oqarpunga nunguppat allat atulerniarlugit. Suli nungunngilaq. Suli ingerlaarsavarput. Qalipaat siulleq atugassara paletteminngaanniit. Unaavoq Bueno Fresco. Maanga inissiinnarlugu qalipaat siulleq inissitassara. Ja, zoomertilaariarlusi. Børste atornikuusara ippassaq atortoora kisianni produkti taava katagaareernikuuvoq. Peqqaalaannginnartoq una. Naagga. Taava børste sutaqanngitsoq atorlugu sinaatungaa blendilaarlugu. Sallaatsooqqami. Sådan. Taava qalipaatit marluk atussavakka. Love Letterili Red Orchid. Tamaasa tippilaaginnarlugit børstimik. Taanna maanna ataaniinnerilluni. Taava børste siuliani atugara una Bueno Frescomut sinaatungaa blendilaarlugu, kilerilluarniassammat taakku qalipaatit. Taava qalipaat taanna perusutara tikinnissaata tungaanut taamaalilaaginnatsigu. Taava qalipaat naammagilerikku Bueno Fresco tigiseqqeriarlunga sinaatungaanut inisseqqilaarlugu. Qalipaat taanna uterteqqilaarniarlugu. Qajappunga qaamaneq ingisseq. Oqakilaartorujuuvunga taamani. Igalaasaagut immiussisarama taava. Ja. Taava maanna una Cyprus Umber atussavara. Maanga sinaanut iluatungaanut inissillugu. Børste siuliani atugara atorlugu sinaatungaa blendilaarlugu. Taava maanna una Primavera Metallic atussavara. Qeqqanut maanga inissillugu. Mascarariarlunga, qimeriassariarlunga uteqqilerpunga. Mascaratullu atussavara una Maybelline Lash Sensational Luscious with Oil Blend Full Fan Effect Mascara. Taava ukua Fashion Novaminngaanniit Stardell Lashes Luxe Lash. Qimeriassalereerpunga, mascarareerpunga. Taava maanna kiinara. Kiisami nungunnialerpoq. Taanna atussavara kisianni suli immaqa nungulluarusuppara aamma kikinninnama. Nungunnissaata tungaanut atullattaassaaq. Taava uninngatilaariarlugu una qaavatigut una Charlotte Tilbury Flawless Filter for Superstar Youth Glow atussavara. Taama nalinginnaasumik inissittarnera. Taava taannalereeriaruma foundation nalitsiga. Maybelline Fit Me Luminous Smooth Normal to Dry Foundation 125 atorlugu. Aallaqqaataaniit takusinnaareerunarparsi isima ataata taalaartorujuupput. Kingullertigut skærmip saavani taqattaarama allallunga. Taava ilaanni imertorpallaanngitsoortarlunga ajoraluartumik kisianni eqqaamaniartavannarpara. Maanna neriuppunga eqqaamalluarnerutillugu. Taava una Maybelline Instant Anti-Age Eraser Concealer 05 Brightener atussavara, isima ataa qaammarsalaarniarlugu. Annikitsuaqqamik qaavatigut concealerileqqittussaavara. Taamani. Blenderlugulu nikisinnaanngi naqittalaaginnarlugu tassaniitsinniarsariinnarlugu. Taava concealer atortagara taanna qaava una atuinnassaaq. Foundationnernikooriarama qingama sinaa ilanngunnianngilakka. Aappalinneri atseramigit. Kisianni qingama qeqqa maannali highlightilaassavakka. Naluara ilitsermik malunnarnersoq, kisianni taanna Charlotte Tilbury inissinnikuusara malunnarpoq qaamanera qillalaarnera. Tassami qillalaajunngikkulu kisianni qaammartitsinera. Imannak sakkortunngilaq kisianni naammappoq. Ingattarserusunngikkaanni highlightsimik taamaasaqarsinnaavoq. Ja. Taava maanna bronzeritsigunga, bronzeritullu atortagannaara atussavara. Highlightitullu atortagannaara atussavara Fuego Dose of Colorsimingaanneersoq. Nalunngigaluarpara Charlotte Tilbury atoreerlugu kisianni suli. Qangarujullu taamani pinnersarnikooriarama piffissaq atorluarniarpara taamani pinnersarlunga. Aallartereeriarakku inaarlavaannassavara taamani. Singersaatitullu marluk atussavakka tamarmik Maybellineminngaanneerput, tamarmik taakkoqqinnaajupput qalipaataa allaanerinnarlutik. Ukuuppullu una Nude, taava una Berry, akileritiinnarluni. Sakkortuallaartikkusunnginnakku kisianni aamma ersitsikkusullugu. Taava øjenskyggimik qalipaataanut tulluulluni. Øjenskyggilissooq maanna ataa. Simpeliutikkusuppara tamanna. Qalipaat ataasiinnaq toqqarusunnerivara ataani. Øjenskyggilinnginninni kisianni linerileqqaalaassaanga. Qalipaat atugassara unaavoq Red Ochre, Red Ochre. Taava qimeriama ataaniit mascaralaassavakka. Taava qallukka satsissavakka una Maybelline Brow Drama 12 Hour Sculpting Brow Mascara atorlugu. Anastasiaminerta liipeq Spice atugassara, neutralilaartorujuummat taavalu. Ja, atorusukkakku. Ja, aajuna pinnersarnermut inernera, neriuppunga ajorinngikkit. Uanga isikka taamaaqqavakka, qangarujullu taamani pinnersaqqallunga imminut takeriarama kinnatteeqqanalaarpoq kisianni kusagivakka pinnersarnera. Qitigertartorujuuvoq foundationerlunga kisianni ullumikkut foundationeqqarusukkama qangalili oqarluttuut foundationeqqanikooriarama. Alitorsarpunga. Ja, neriuppunga kusaginngitsi ilitsi, ja. Uanga una eqqarsaatigigakku palette soorlu glamisoruusarami takusaleqqaarakku YouTubemi soorlu glamit pinnersaqqasut. Taava taamani eqqarsarama una glamisariaqarpoq pinnersariaqarlugu. Taava qalipaatit ukua soorlu pinki aappalittut taakkua orniginartippallaarnerpakka uannut, misigisimagama ukua qalipaatit kialaartut, atorneqartoruusartut taavalu uanga inuusuttuaraallungali, punk tamakkua emo tamakkorpassuit taama inissisimallunga. Taava kisianni oqartarpunga uanga Karinaavunga. Taava Karinaallunga taammannak. Qalipaatit allaanerulaartut pinnersaraangama atorusunnerusarakkit. Kisianni tupaallatsippaannarpunga imminnut soorlu kingullermik paniga pinnersaratigigakku pinkiuvoq. Aamma taakku qalipaatit orniginartinngikkaluarpakka. Kisianni misigisimasarpunga isima qalipaataa ersarillulerusartoq. Ingammik pinkimik pinnersaraangama. Maani soorlu taarneri ersarinnerupput. Isima qalipaataa. Ja, taava aneripunga nuannarik. Qangali immiussinikoriarama qaquttoriorpasippunga. Aneripunga nuannarigukku likeriuna. Subscribersimanngikkuit subscriberina. Ilaquttatullu kammalaatitillu subscribeqquniuk ikaliartavaaginnavippugut, nuanneqaaq, tanngassimaarnaqaaq, uangaalluni uanga saqqummersittakka nuannarineqartartut. Taavali pinnersarnikka aamma nuannarineqartartut, isigineqartartut. Ja, tulliani takumaarpugut. Bye.